Awe den un reunion interesante cu mediador di gobierno, señor Anselmo Pontilius, pero tambe cu organisacion di bouw aki na Aruba, WAP, hunto cu STA y FTA, nos a delibera riba cierto cambionan di ley cu awor proponi door e organisacionnan aki, pa asina por tin mas flexibilidad riba mercado laboral, por apoya na productividad, pero a la vez nos a haya un vista riba e cantidad di proyectonan cu ta bay bin pa aña 2005, esnan cu ya caba ta bezig, dus diferente di proyectonan cu ya caba a inicia. Banda di esey mi mester menciona un par di detaye importante di e reunion aki ta e puntonan cu e organisacionnan aki a trece padilanti ta pa mehora e control den sector di construccion den e caso aki. Di companianan cu, por ehempel, no ta cumpli cu Wet ketenaansprakelijkheid, a bin proposicionnan con pa mehora e control riba esaki. A la vez, preguntanan di mi parti pa e sector ta e necesidad laboral cu e sectornan aki ta pidiendo. Nos a ripara un dinamica den sector di construccion, particularmente na unda cu ta wordo pidi hopi personanan cu ta bin di afo bin traha na Aruba. Mi pregunta na e sector aki ta motibo tras esaki, siendo cu nos tin un cantidad di persona na Aruba cu ta desemplea y cu por traha den sector di construccion. Nos a mustra un biaha mas riba maneho cu nos tin pa locual trata e prome permisonan pa personanan di afo. Aki na nos kier reitera un biaha mas cu nos ta keda cu maneho stringente na momento cu bo no por haya un persona aki na Aruba pa haci cierto funcion y ora bo por haci un excepcion y trece un persona di afo pa traha den proyectonan grandi. Ta premira cu e benida di, por ehempel, Bahia Principe na San Nicolas, un desaroyo importante pa e area di San Nicolas, esaki lo tin un impacto riba e cifra di desempleo, positivamente, den sentido di cu e cifra di desempleo lo baha, mas hende lo haya oportunidad pa trabou. Banda di esaki, diferente otro proyecto na manera e expansion y renovacion di Radisson ta uno importante. Nos tin e hospital cu na momentonan aki ta wordo expande y reconstrui. Nos tin e Green Corridor, cu tambe tambe tin un impacto positivo economico, pa parti di laboral y parti di economico, kiermen bo tin diferente proyectonan pa 2015 cu ta bay over pa 2016 tambe, cu tin un impacto positivo pa e cifra di empleo aki na Aruba, y ta bon pa na momento cu bo tin esakinan, bo tin bon comunicacion cu sindicatonan, cu ta representante di trahadornan, pero tambe cu e sector, den caso e sector di construccion di Aruba, pa nan sa kico maneho di gobierno ta, y pa nos tambe por sa kico ta e demanda, cu nan lo bin cune pa